Kia ora e te whānau. Ka hua ke mai e rā e whataki ana. Heio, kāre peia māua i tangi tahi ki ngā take ōrite. He oranga tonu i aua roimata rā. He oranga i te kata, he oranga hoki i te noho tahi. Ka wehi ahau, ka mahia katoa nā poru raru raru. A i marama ki a au kei titiro whakamuri mai ana ia, ko au tenei e titiro whakamua atu ana, a ka marakereke hoki ki a au te hiranga o tenei hanga kia mau nei kari he tino aha te inamata, he hirahira kei te onamata, ka mutu, ko te anamata kai mua tata i a māua, kai waenga i te uru rākau. Everything that matters has already happened. Though I do not imagine we cried for the same reasons, it was good to shed those tears, it was good to laugh, it was good to be together. I came away feeling lighter. And I understood that as she looks back, I look forward, and I understood the need for this. For us, the present is nothing, the past everything, and the future always just before us, in between the trees.